Raisa. Arcade Place Cinema. Pwede pang ano yun? Pang ano? Ha? Saan natin yung pang-card? Pa yan. Ay, grabe naman! Oo, sila kami! Ayaw! Ano na? Ayoko! Bomb car. Ah, kaway kay tita. Skyler. Yay! Si Daddy ah. Kawawa naman baby ko. Oh, kawawa yung isa dito. Oh, siya din daw. Bangkar. Ikaw din. Ikaw din. Gusto mo? Oh, daw. Kawawa. Ah, kaway dito, kaway. Iwan niyo daw siya. Kuya. Bangga sila lahat. Hindi siya nagwawala. Hindi daw siya kasali. Wawa. Gusto daw niya ng car. Pinanggaling na si Kuya. Ayun na! Patay na yung kay Tantan! Horror house. Ito na yung horror. Horror house. Horror house. Yeah. Higa na. Higa na. Aray! Finger guard up. Tandaan! Gulat ako. Ba? Ha? Si Sky na Huwag pa kayo? Sabi ni Sky. Oo, parang sa akin. Mama! Mama! Tangkapin. Ika, punta tayo sa Nining. Yay! Bang-bang daw. Si Sky. Yay! Sayo mo dyan ah. Ano yung sinakyo mo? Dalawa, hindi makasakay. Malaki na. Yay! Bang-bang daw! May bang-bang! Yay! Isa seryoso dito. Baby! Hi! Seryoso ka dyan? Isa seryoso. Daddy to the rescue! Wala, parang pala silang naka-uniform tatlo. Parang pala kayo naka-uniform tatlo. Parang kayo naka-uniform. Punta kay ate! Sige na! Let's go! Ayun si ate oh!
ate. Wala na silang nanay. Hindi na nila ako kilala. Sige. Sige, kaya mo yan. Sige. Ah, bumbo. Destroyer talaga. Lalo. Yan. Sige, sasabihin mo. Destroyer talaga. Oh no. Sakay ka sa car. Di dyan, yan. Oh, pasok ka, pasok. Oh, pumasok ka. Oh, pasok ka, pasok. Oh, nakapasok na. Oh, drive. Drive ka na, drive. Yung bahay. Saan? Ay, kukuha ko flowers. Bibigyan mo. Oh. Talandi. Talandi. Baliktad. Ayaw. Sumit. Beep beep. Mamaril pa. Nakasakay na, mamaril pa. Ah, patay mama. Okay, lunch time na daw. Vlogger girl. Oh, mamalengke ka na. Cooking ka din, Spade? What's that? Ano yan? Tayo ba to? What's that? Cookie? Hello. Hello, body beat. Kakainis si Papa ng Papa. And his name is John C. Isa pa. Lampay na. And his name is John C. Sige. Ito kayo may mata. Silang dalawa. Masakit din. Loko-loko pa siyang babato pa ha. Baby? Meron? His name is John C. Saka na. Here tayo shopping ah. Babakay. Baliw na. So, ito na yung shopping ko guys. So, pumunta. Pati, pakita mo. Pakita mo. Mga Oh, ano yan? tayo. Oh, Skylar! Spade, ano yan, Spade? Oh, pizza. Pizza? Pizza ba yan? Pizza daw. Patay tayo pizza. Let it go daw. Itong babae. Tropa. May siya nagtismisan.
dito, feeling bata, no? Ah! Dahil ayaw spade. Shot to the rescue. Sabog-sabog, umiiyak. Si Daddy, ah. Hello, Papa. Silip ko. Oh. Yay! Bye, babe! Guys! Hey! Sabi sa'yo, dahan-dahan lang eh. Bibilyar ka din? Happy birthday, Tan. Happy birthday, Kuya Dan. Happy birthday, Kuya Dan. Happy birthday, Dan. Happy birthday, Dan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tan, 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 tan. Happy, happy, happy birthday. Tayo ang inumin, tayo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Birthday ni Tantan! Birthday ni Tantan! Yun! Yahoo! Happy birthday, Tantan! Birthday na ni Tantan! Birthday na ni Tantan! Birthday ni Tantan! Ngayon! Yahoo! Happy birthday, sex bomb Tantan! Isang get out na malupit! Birthday, Tan! Kuya Tata, mahal na mahal ka namin. Happy birthday. Jay, happy birthday. Mahal na mahal ka namin. Sana hindi ka na magkabot ng itlog. Happy birthday, Boss Jay. Sana umaba na ipasensya mo. Ingat ka dyan palagi sa inyo. Hi John, happy birthday. I wish you more birthdays to come. Lagi kang mag-iingat and God bless. Jan, happy birthday. Shot na. Happiest birthday, Jan. May your day be filled with happiness and your year full of success. Yan lang, and nagpakabit ka dyan. Hello Matthew, happy birthday. Sorry, soon magkakasama din tayo magkakapatid. Mag-iingat ka dyan kay Kuya Lindon, mabait yan. Shout out kay Kuya Lindon. Happy birthday late Matthew, mag-iingat ka dyan lagi and stay humble and laging maging mapagpasalamat sa araw-araw. Yun lamang at happy birthday ulit sa'yo kapatid. See you! Happy birthday, Nak. Sana patuloy mo yung pagkakait mo. Tsaka huwag kang maramot sa mga kapatid mo. Alam mo na yon. I love you and happy birthday ulit. Birthday nga pala yung tatang ngayon, October 22. Hi Jan, happy birthday. Love you anak. Just enjoy your day.
Naway matupad mo mga pangarap mo. Makikinig ka kay Tita Y. Madiwara yan. Lalo kay Kuya Lindon, boss mo yan. Okay anak, love you. Happy birthday again, God bless.